sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanen a naimbag, naragsak ken nabindisyon nga aldaw kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Iti daytoy agundaway may samanen a surat ti intay ikanbiag ditoy laeng programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga intay drama ita ket naadaw iti padas ni pagayam tayo nga Grace manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, idi da kami pa'y ti ubing mahilig akmet nga agdengeg ti drama iti radyo. Iso amaragsakan ak unay ngamin manggegan itan dagitoy a drama ditoy YouTube. Naawis akmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko. Padas apatsek a pakaadawan iti adal ken mangtadliwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Kidawak nga ilingid na kumalatan itinagan a Grace. Idi 2008, pimusay iti asawak gapu iti sakit akimpet kenkwana. Gapu iti dayta, agmay may saak nga rod anang isakad iti panagbiag mi nga agiina. Inbatik dagiti anak ko iti puder dagiti dadakkal ko ket nagabrudak. Iti lasod ti 10 atawen a kaaddak iti ballasiw taaw, awan met tinagbalin a parikot kadakwada. Ti amok ket dimmakkel dagiti anak ko a narespeto ken na disiplina gapu ta dimmakkel daket nga rod iti puder dagiti dadakkel ko. Isu na laeng tanas daawak ngamin no kaano nga addan idadda ken nakapagturpos da payan iti panagadalda isu metten ti panagbaliw ti ugali da. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga roden ti agsalaysay. Friend, gusto pa'y lang dayta. Kitaan mo, break time tayon. Sige lang, friend. Umunakan nga ag-break. Palpasok pa ito'y aramida. Ay na, umay kakit din, friend. Inta pa'y agmerienda. Ituloy munton, inton madamdama dayta. Sige lang, kunakmet. Madamdama akton nga agmerienda, friend. Adabalon ko a fried banana, friend. Ang mga no agbabawi ka. Ah? Kasla narigat nga agpayso a paayan ti awis mo, ah. Oh, makitam? Amok ngamin kat a paboritom tinaiprito asaba. Launay, friend. Mala, umay ka nga rodan tag merienda ta pa'y, friend. Una yun ti kasta alangam, friend. Kaslaawan pa'y turog mo, ah. Madlaw, anapuyatan ka. Wan nga rod, friend. Nagdiretso ak ngaminan dito, kalpasan ti may sa part-time ko. Ay sus, agi na nakakamot a, friend. Di mo unay abuswan ti bagim. Friend. Panunutam kumamat ti salon at mo, friend. Nang runa kat, amumatan, medyo addan edad tayo. Narigat ti agsakit, friend. Amumat, adda tayo dito'y adayo. Amang ano, nakarkaron amarigatan ti pamilyam no bilang laang. Wan nga rod, friend. Speaking of pamilya. Masapul at talaga ti doble kayod para kadakwada. Maawatan ka, friend. Di mo kumamot baybay ti bagim. Day talaang ti kakaiso na apuunan tayo dito'y, friend.
No agsakit ka, sigurado ang mapukaw amin ang nagrigrigatam. Amok dayta, friend. Kan husto ka iti dayta. Aywan, ayantay ko nam akar ni abinalon mo. Jaran! At tayo, Carninas! Ay na, friend, kalukwan ka talaga. Kunak man lanupod no akar ni ti binalon mo. Karninas matgayam. Mala, manganta nga rodan. Itikas na, makasublita adagos iti trabaho ta. Sayang ti oras. Hello, Mami! Hello anak, kumusta kayon? Kumusta da lolo kon lolam? Ni ading mo ngay? Okay kami lang dito, Mami. Awan rumba ka pagdanagan. Ayun gayam, masapul ko ti kwarta. Masapul ngamin nagumatangak iti baro sapatos ko. Takasaliak ngamin iti liga ti basketball. Ken solicitin da ka kano dagiti katim ko. Soli? Anya solicit? Kasano day ta anak? Ket solicit Dumawat kami iti kwarta nga igatang mi iti uniform. Ammo ngamin dagiti babarkada ka nabayag kayo dito abroad. Iswanam naman damang ted kayo. Ha? Ay, ikwa, Jiro anak. Kastoy. Ay, kinapudno na. Awan kwartak ita. Ang aguray ka. Di mat ka ititad ko laang kan ka. Kinunam a birthday ti barkadam. Kat gumatang ka iti regalo. Iso anang tadak. Basit lang mo ti daw dawatak, Mami. Sa paimbaga ako namang ted kayo. Ala na, mangipawit kay kid din. Ang, Amok akabaalan nyo nga idiskitaran ti daw dawatak. Jiro. Kaya't tsuaya maibabayin ti anak yo. Sige konsinsayo daytan, Mami. Sige anak. Kastoy ha. Mga ramid ni mami iti pamuspusan, Juan. Okay nga rot. Namnamag daytan, Mami Diyak kaya ti maibabayin ka dagiti babarkada. Sige, tadapay practice mo iti basketball. Sige, bye! Sige anak. Agan-anad kayo di tawan. Anda ka gayam dito'y, friend. Wen friend, apay ka di? Kwa, friend. Adda ka di ibagam friend? Kababain ko ma. Amangan no adapay kwartam dita, amabalin ko abuludan, friend. Masapol ngamin ama kapaw itak ita ijay Pinas. Adamot friend, mano kumaya ti masapol mo? No mano ti adakan ka, di iso pa ilang ti buludak, friend. Adtoy friend, $2,000 dayta. Ay nahagyam anak, friend. Di ka madanagan. Isublik mat lang adagos apaman ang makasweldo tayo. Wen ka di friend. Awan parikot iti dayta kanyak. Isublim tulat ta intun makawadwad ka. Amumatan, kasapulak mati agpaw iti Pilipinas. Maawatak, friend. Katagyang manakmanan. Hello, anak. Kumusta? Naawat mo ka din timpawit ko. Well, Mami, naitad ko pa yan Sino dayta? Ni ka di mami? Well, Mami? Hello, Mira, anak. Kumusta kan? Okay lang, mami. Ayun gayam. Inikamot ni Jiro iti kwarta para iti basketball team na. Wan, anak. Nang tadak. Siyempre, jakmat kayat ama ibaba inti kapsat mo kadagiti barkada na. Wan gayam, mami. Adda ka barbaro arwar a cellphone na. iPhone 15. Siyak langan ti awan kasjay kada kami ngagbabarkada. Igatangan na kumamit a mami. Ha? Ay sus, no agpagatang ka, kasla na lakalaeng. Apay, sagmaman no ay ati kasta a cellphone, anak ko. Mga 80,000. Anya, 80,000. Ay, aguray ka, anak. Sweldok daytan iti 2 a bulan. Aguray ka man. Di mat ka ipaw-pawit kumatlaang kan ka. Kinunam agumatang ka iti baro abag mo. Iso ang nagpawitak. Pinautangak ngamin ti may sa abarkadak, mami. Masapol na kano ngamin ti kwarta. Aguray ka. Apay anagado ti saludsod mo. Agyaman kayo ket ti ta saan da kayo asid-sidiran. well nga rod. Imbagpay dagiti babarkada ka. Nag-abroad dagiti naganak da. Nakaawid dan dito Pilipinas. Nanda kayo ngay.
Aging gaita, adda kay paila dita abroad. Awan sa amutin balak yung agawid. Ha? Ay kasano ak ngay nga rod ang makaawid ita kat tila pagpagatang yung agkapsat. Kada umawag kayo, Mami, adda kastoy, adda kasjay, adaw dawaten nyo. Anya ngay nga rod taramidak. Sapay kumaata maawatan dak anak ko. Marigrigatan akmat ditoy. Kat ano sa nyo Nagkunang amin ayang nga agabrod kayo. Dahito tinarigat nga. Pumanaw-panaw kayo. Ita, da kami pa'y nga agkabsat ti dakas. Anak, awaten nyo kumamat ti sitwasyon ko. Narigat ti biyag dita Pilipinas. Kan maysa, awan ti trabaho amastrakan dita. Nang rona ita taadan edad ko. Ar-aramidak mat amin daytoy para kada kayo. Itikas na, maitid ko dagiti kasapulan nyo. Matlagayam. O di panaglakan yung araw, nakabailan yung itid amin na masapsapol mi. Kinayat yung mo tinagabrod, sana ya. Linapdan da kayo, ipapilit yung mat. O di naalam, ti kayat mo ita. No agong ungat ka, kit isidir mo amin nga inintid mo kada kami. Pues, kukamla ang amin akwartang. Sir, kaya't dak ka no ang makasalita. Grace, agtugaw ka. Agyaman ak, sir. The bad news ko kan ka. Ha? Bad news ko nam, sir. Grace. Anya ti kayat yung asawan, sir. Kinasarita nak ti Big Boss. Kaya't ada dagiti empleyado iti factory asaan na mairin nyo ti kontrata na. Kaya't naskayan nga gawid din iti Pilipinas. Makapaladingit man, agam may saka kadakwada. Anya? Sir, kasanon ti pamilya. Sapay siyak lang ang tinamnamaan da iti Pinas. Pasensya kan, agam sursurutak lang ti bilin ti kumpanya. Anya nga iti planong ita, friend. Ay, kinapod no na, friend. Jack amo no kasano a plano ti aramidak ita. No apay mo't ngamin akaraman tapay kadagiti saanan a mairin nyo ti kontrata na. Wan nga rod, No agawid a kay Pilipinas, sigurado a mabakante a kay jay. Ngamin, awan mo't mastrakan a trabaho ijay. Kan may sa nababalaang ti sweldo. Jack mo't kaya ti agbalin a pabigat ijay balay. Kas ita, ada sakit ni tatang. Ang awan man lang maipawit ko. no tutuusan. Mas problemado ka pa'y gayam ngam iti siyak. Ang api-api na buludan nakpay lang iti kwartang. Grace, agayam ta. Kat mariknak a marigrigatan ka. Iso a pinabuludan ka. Kan may sa jakmat amo akastoy ti mapasamak. Agyaman nak, friend, ha? Awan anyaman na ako nakmanan, friend. Di mon panunutan day jay. Oh, hello, anak. Mami, agawid ka kumadagos. At dadag ka sa napasama ka ni Mira. Anya, apay, anya tinapasama kinimira. Basta agawid kayo dagos. Isen ko ti address at papanan nyo dito La Union. Inton makaawid kayo dito Pilipinas. Sige, anak, inton bigat matlaang, agpakada ak iti boss ko. Iti kasta, makaawid ak adagos. Sir, good morning, sir. Grace, di ba't pangrabi iti duty mita? Apay nga da ka dito eh. Ay, ko, sir, ang mga numabalinak ang makisarita kada kayo. Masapol ngamin nga agawid ak adagos iti Pilipinas. Emergency, sir. Anya? Ang mga numabalin ko nga usaran ti bakasyon ko, sir. Sige, total, saan ka mata na mairin nyo? Palubusan ka na mangusar iti bakasyon mo. Agyaman ako, nay, sir. Thank you, talaga. Ada akon iti insent ni Jiro nga address. Apay nga taa dito iti imbaga na apapanak.
Kasla nakaululi magmat. Nakalukat matigit. Jiro anak! Jiro! Mira! Mira anak! Adda kayo kadidita! Jiro! Welcome home, Mami! Welcome home, Mommy! Ang yaman na kanak ko. Agoray ka. Anya nga min ayat tinapasamak kini Mira. Apay ako nam nga de emergency anapasamak iti kapsat mo, Jiro. Dalulukan lolayo. Sa dino ti ayanda. Akin balay iti daytoy. Da kayo, Mami. Anya, kasano kuma nagbalin ako kwak dayto abalay. Kinapudno na, Mami. Amin ngayon pau-pau ito akwarta. Inurnong mi. Ken may sa anak asimali ti basketball. Saan mat apod no akayat ko ti bag, Mami? Kan sa anak nagpautang iti barikada? Jak pagan ano ti baro a cellphone. Mami, saan mo't apudno nga agpagpagata nga kada kayo iti sapatos? Kinapudno na. Siyak ti gimatang iti sapatos para kada kayo. Sorry, Mami. No da kami tinangaramin iti pamuspusan. Tapno maidaras ti panagawid yo. Di mi ngamin kahit nga grigrigat kayo. Iso kayat mi nga gawid kayon. Kan may sa, bumakbakit kayon, Mami. Kitaan nyo, adun ti puraw abuok yo. Iso ati kayat mi, kat dito'y kayo laangan Pilipinas. Itikas na, agdadal na tayon. No ti pampanunutan nyo, kahit ti pagbiag tayo, di ka madanagan. Da kami ti agtrabaho. Adda na talgad at trabaho. May sak ita na manager ti bangko. May saak matitan a CEO iti kumpanya pagtrab-trabaho ak, Mami. Iso nga awanan ti rumbang apagdanagan nyo. Kabailan min ti agtrabaho para iti pagbiag tayo. Ken may sa itilas o ti panagbiag yo. Amumi ada kami lang ti pinampanunot yo. Dagiti pagragsakan mi lang ti kanayan nyo nga ununoan. Ita, da kami met. Da kami ti mga iwan kada kayo. Da kami ti mangtad kadagiti masapsapol yo. So papakan mi met. Ti panagayat nga interview kada kami, Mami. Ipatpatagda kayo unay, Mami. I love you, Mami. Kailuy da ka una yan. Kailiw kayo matuna yan, anak ko. Ay na, agyaman ako unay kada kayo, anak ko. Ipatpatag kayo unay-unay. Thank you mut kada kayo, Mami. Thank you iti amin a sakripisyo nyo. Ipatpatagda ka mat, Mami. Ita Miss F, no labsam ti agsarita arig kun ti may sa adonya gapu iti pamayan dagiti anak ko. Kada agsweldo da, rumwar kami amapan agpasyar. Nukas jay nga ada incentive tor nga agapu iti kumpanya ti pagtrab-trabahuan da, mailaklak amak amapan agtutor iti naduma-duma apagilyan. Makunak anaragsaka kon amangibati kadagiti anak ko no alaan na kon ti Diyos iti nagkaysa abiyag. Iso nalaeng tabarukan balasang dapay. Iso akanayon ko nga ikarkararag asapay kuma tamasarakan dametten ti kapisi dagiti puspuso da iti kasta ket makabukal dametten iti pamilyada. Sakbay nga ipulang ko ti bulod ko abiyag. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Grace. Ken ka pagayam, Grace. Nagpintas to'y pakasaritaan ti biyag mo pagayam ko. Iti likudan dagiti rigrigat ken sakripisyom iti manu atawan a panagtrabahom iti adayo, adda napintas agasat nga agururay ken ka. Nagbunga dagiti sakripisyom, nakaadal dagiti anak mo ket ita successful dan kadagiti karerda. Nagasat ka, gaputan na addaan ka iti anak akas kadakwada. Amuda atalyawan ti nagapwanda. Kablawan ka pagayam Grace. Diyo nga rod kumaliwayan ti kumararag, ken agyaman iti Diyos anamarswa, gapu iti nabuslon a bendisyon ti pamilyayo ita. Alakastan pagayam Grace. Kat pagyamanak unay,
Tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y lang programa tayo, alagipti na palabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.